Salawo dajak mobile kemajaka khoroksa rengphringnai Bank habanogo thangai samungpai kifili phaimani jorowo mobile kemajaka Goniamara Panchayat be khobjak Robichandra Kamini Takhub Sottoranjan Debra mungai khoroksa rengphringnaini Vivo Y53 model ni mobile salbrum tei tongmani Malkung kasapro haikiba Malkung sakawde kebo yak suluk khlaika saimania bo khoroksa rengnogo phringi tongo te mobile rengnokni samungbai kringjak nangkukma juda juda samurok tongo haini bage kebo khorosasuk mani tongke haikiba yak korowoi najakti inke kifili rinani bage koktum bisingo phaye kokasarka tako okra Sottoranjan Debarma kebo mani tongke bobai kringna bage kokdok lombor 60097723777 o kokdugo kringai mano o paramung to mono no param Sino mo ke 2 nong Robichandra Parakalayo Panchayat ke moddogoni amara nini mungke an bumke Sottoranjan Debarma ang khoroksa phringnai school ni nini pati mung to bahero pati mungke mo hasi thanai 20 tarik ko jompi melan din adina ang ani office ni samung ko nipun baro dehne kaise bank ko account khulong thangmani account khulogoi phainai ang gari kaise phaiya taka jalo sokoi furu ani atom sanai pocket to mobile kari kha ga ta se thai kifil bu na kha hafen mam luliya aw no nang tabulu korong no kaise kok kesana musungo nini mobile hatu mo set ani mobile ka ke ko Vivo ngeno mo gari kana apro sao tong ang gari kana hingga to sini yang barong mang no ke gari bo sini bir ko mani gari no ngkan nin dharna ka poza kama kan saje man ang darna to ang jompun sim tagal phamena lamon kama khana ani abono jaga poza ka jaga emne to tau tang bu kang ko saibali abo jaga kala kha to boi bengi koi phaino gari bo kase phameni no ngkan tau phaini mobile no je lukrong tam sanam ang tau lukrong na sanam sung jara khaga nang jodi mani tong hanggang kai ketabu ani logini mobile number tongo kaisa ya number no oro ko tabuk 6009 ke 77 ke 2377 o number ro jodi ambo jogajong hangka chabuta ka ko tongo aro record khaijak beba tong WhatsApp ke sini tabu share sini WhatsApp jotto nin tong jodi no khaga nang lukrong mani tong hangka kai o na ko tabuk o mobile number ro jogajong hakiba belai na hamnai ani karon umo ani joton aro record foto engko khaijaba engko office en WhatsApp rok tong gangke ba abon bagi kisang customer hatang abo haito taise katal phaifen abo hai khaine rok kisak custom naita mane phun kamau nyani bo khau tong thuiata thuisei mai angkha karon oro to jotono engko khaije tong ba ani WhatsApp official ni abon ta engka Vivo Y53 ke ani o mobile no jara manai rok khaganang borok mayaganang rok mani tong khang kai aro kisa jogajog hainai rohanang jathum ani logini mobile number ro jogajog hainai kisa ang bai kontang kha sakugo